25 жыл азаттық таң атқалы, 25 жыл шаттық шамын жаққалы, 25 жыл тәуелсіз ел атанып, халқымыздың бақыт дәмін татқалы, тәуелсіздік құт әкелді елме, тәуелсіздік шуақ төкті жерме, таңға жайып жұмақ өлке орнатты, алтын бесік ата жұрттың төріне. 25 жыл жерім нұрға малынды, бодандықтың тас бұғауы алынды. 25 жыл бүкіл әлем мойындап Қазақстан жер жүзіне танылды. Бабалардың арманы мен мұраты, ата заңы, ел таңба сораны, арай шашып жарқырасын жұлдызың, қызыр шалған қазағымның тұрағы, аяулы отан, құлпыр, гүлде жайнағын, аспанымда желбіресін байрағын, алты құрлық басын есін әрдайым, жаса мәңгі, Қазақстан, ай барым.